Okay, then I think I had to continue studying how to understand that nature and the process to get into there instead of try to fight the emotions, to fight to keep the fight, to release the stress. I had to find the other way to get to the peace, to get the peace in that place that the nature is still, is peaceful, and it's what I told before. I think it's, with the meditation you get deep inside there. ก็เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องห้าทางที่จะทำจิตใจสงบอีก ให้มันมีความสงบอันนั้นก็ให้มันความเครียดให้มันน้อยลงพูดถึงว่ารู้สึกเหมือนขาดเครื่องอีกความเข้าใจขาดเครื่องอีกแต่พูดถึงว่าเข้าถึงใจพูดถึงว่าเข้าถึงธรรมชาติที่สงบอยู่แล้วแต่หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าทำให้ธรรมชาติที่ไม่สงบให้มันสงบลงอันนี้ถือว่าเป็นโยมทั้งสองเห็นน้ำในขวดเมื่อกี้มันไม่สงบเพราะว่าหลวงตาไปจับขวดขึ้นมาเขย่าตอนนี้น้ำในขวดมันเป็นยังไง So before when he was like มันสงบหรือไม่สงบ picking up the bottle like the water got in motion but after he put down the bottle what happened to the water yes ครับก็สงบนิ่งธรรมชาติพอกระทบใหม่อีกก็ต้องกระเทือนใหม่ก็ย่อมไม่สงบอีกนี่กระทบใหม่ก็กระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งวันทางความคิดทั้งวันก็กระเทือนอีกแต่กระเทือนแล้วไม่ต้องพยายามไปทำอะไรกับเขาเพียงแต่ปล่อยวางให้เขาเป็นอยู่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดเกิดเนี่ยสิ่งนั้นก็ย่อมดับไปกลับไปสู่ความเป็นปกติธรรมดาเดี๋ยวก็เปลี่ยนพอกระทบใหม่ก็เป็นความไม่มันเป็นความที่ต้องกระเพื่อมขึ้นมาเป็นปกติแต่สุดท้ายก็เพื่อมาเป็นปกติเสร็จแล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเพียงแค่ปล่อยวางเขาเป็นอย่างที่เขาเป็นมันก็จะกลับคืนมาสู่ความสงบอย่างเป็นปกติธรรมดาอีกดังนั้นสิ่งใดเกิดเนี่ยแล้วก็ต้องกลับมาเป็นปกติสิ่งใดเกิดมันก็ต้องกลับมาเป็นปกติโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเขาแต่ยิ่งไปทำอะไรกับเขาอยากให้เขาสงบให้อาการกระเพื่อมมันสงบอันนี้ยิ่งไม่ปกติยิ่งทุกข์มากเลย So you have to understand whenever there is contact whenever he picks up the bottle the water is in motion the water gets agitated but that's normal like whenever you contact something there is something going in a erection in the mind something going on and this never stops until you die from since birth until death that's the normal course of nature so the way is to understand that and accept that and be at peace with that that's the way it is and like let go of that wanting to try to change nature to try to get rid of the stress to get rid of what you not like what you and get what you like and try stop that wanting to change nature accept nature and stop like wanting or trying to change nature that's the way to peace not the way to peace is not trying to change nature because you will never nobody can do that it's something you can change you can't change nature because it's not depending on you it's exactly something is coming and it's not you that can control that so cannot do it. It's more like living in accordance with nature, in line with nature, in flow with nature, in harmony with nature. And that's like just study or learn about nature, what we do now, and then accept it, realize it, accept it and put down that trying to change nature. ก็เขาก็บอกว่าเขาก็ตอบว่าเขาก็เข้าใจแล้วที่มันสามารถเปลี่ยนธรรมชาติไม่ได้มันต้องยอมรับ
ก็ตามความจริงเพราะว่า very good ยอมรับนี่แหละคือหัวใจยอมรับตามความเป็นจริงอย่างที่เขาเป็นสิ่งใดเกิดกระเพื่อมไหวตัวแล้วสิ่งนั้นก็ยอมกลับคืนสู่ความเป็นปกติธรรมดาต้องปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้ต้องปล่อยวางอย่างนี้ยอมรับตามความเป็นจริงด้วยความปล่อยวางแล้วก็เกิดอีกกระทบอีกตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่เนี่ยต้องกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจจะห้ามไม่ให้อาการในใจอ่ะกระเพื่อมเป็นไม่มีมันต้องกระเพื่อมตลอดชีวิตเราอ่ะเพราะว่ามีชีวิตอยู่ต้องกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเพียงแต่ยอมรับตามความจริงว่ามีการกระทบก็จะมีการกระเพื่อมทั้งวันเนี่ยแล้วก็กระเพื่อมยังไงก็ไม่แปลเลยไม่ต้องแปลอะไรกับเขาเดี๋ยวเขาก็กลับคืนความปกติกระทบอีกก็ต้องเกิดอีกก็ต้องกระเพื่อมอีกนี่แล้วก็วางเรื่อยไปตามความเป็นจริงอย่างที่เขาเป็นแล้วก็เขาก็สงบของเขาเองเดี๋ยวก็ต้องกระเพื่อมใหม่เดี๋ยวก็สงบอย่าติดอยู่กับอาการที่สงบไม่อยากให้กระเพื่อมอย่างนี้จะทุกข์มาก So that's correct. You just have to accept the way things are, the way nature is, and the way of those phenomena or that part of nature which is constantly in motion, in movement. That's the way it is. So whenever there's contact, there's a reaction, there are thoughts, emotions arise, and memories arise. So that's normal. That's part of nature, part of a human being. There's nothing wrong with it, and it will never stop. That's the case for everyone else in the same way. So accepting it, accepting the way nature works, or then how things are. And stopping trying to change it, because that's the cause for suffering. Like not understanding nature, not knowing how things really are, and because of that always trying to change nature according to our likes and dislikes and wanting and not wanting, and that causes actually the suffering and the misery and not being at peace. Okay, so following the example of the bottle, I don't have to try to stop the water here in my hands in the top. Just put it there and let nature do the job for me. Yes, you just leave nature the way it is. So it's like เขาก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องพยายามที่จะทำขวดให้มันนิ่งหรือให้บังคับขวดแค่ให้มันปล่อยตามธรรมชาติเนาะก็แค่วางวันนั้นก็ปล่อยตามธรรมชาติ very good มาเข้าใจถูกทางแล้วมาถูกทางแล้ว Yes, that's very correct. That's correct. Very good. So now you get your own teaching exactly. จงจำไว้ว่าการกระเพื่อมก็เป็นเรื่องของธรรมดาและกระเพื่อมเสร็จแล้วก็สงบไปก็เป็นเรื่องของธรรมดาสิ่งใดกระเพื่อมได้ก็สงบได้กระเพื่อมได้ก็สงบได้เป็นเรื่องปกติอย่าไปเครียดกับการกระเพื่อมการไหวการหวั่นไหวแล้วก็อย่าไปติดอยู่กับความสงบเห็นเป็นเรื่องธรรมดาทั้งฝ่ายที่กระเพื่อมและฝ่ายที่กระเพื่อมแล้วก็ต้องสงบเป็นเรื่องปกติSo you have to see that it's very normal, like things arise and pass in your mind, thoughts come and go. It's a very normal thing. You just have to understand that's normal, that's its nature. There's nothing wrong with it, and just accept the way it is, and then there's no problem. Thank you. In my first experience with the meditation, when I was starting the meditation, then I felt all the thoughts coming in, coming out, and sometimes it's very difficult to continue the meditation. Other times, you feel that the thought comes and goes out. And suddenly you are getting into a deeper status when suddenly there is no thoughts, or is coming with more time between thoughts, and then you get into I get into a very peaceful state of mind, and I see wonderful places or. Like being like an atom in the universe, or things like that. So I think when I meditate, I'm starting being able to disconnect from this
water like this, and when I meditate, it's like the water gets still. ก็เขาก็พูดถึงการปฏิบัติของเขาช่วงแรกที่เขาก็เริ่มปฏิบัติก็มีความคิดรบกวนเขาเยอะก็หลังจากที่เขาปฏิบัติไปเรื่อยๆก็ความคิดก็ห่างไปก็มีแต่ความสงบกลางที่ความคิดอันนั้นก็ถึงสภาวะหนึ่งที่ความคิดก็หยุดอันนั้นก็เขาก็รู้สึกความสงบที่ลึกอันนั้นก็เขาก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเห็นภาพนิมิตกับเห็นตัวเองเหมือนเป็นอะตอมในจักรวาลนี้อันนั้นก็เขาก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นทางที่มันปล่อยวางตัวขวดวางตัวขวดปล่อยวางน้ำได้ขวดด้วยปล่อยวางเพราะต้องขวดและน้ำได้ขวดปล่อยให้ก็เป็นไปอย่างที่ก็เป็น Yes, you have to let nature do its thing and just like let it go, just not interfere. And if faults are there. If no faults, there are no faults. And just like let go and stop interfering, stop trying to manipulate. Okay, so now I have all the way in front of me to get to make more meditation and to improve all this and try to fix that. โอเคตอนนี้เขาก็รู้สึกว่ารู้จักทางก็พูดถึงว่าทางอยู่ต่อหน้าตอนนี้ก็เป็นแค่เรื่องที่จะปฏิบัติกับเปลี่ยนการปฏิบัติตามข้อมูลใหม่พูดถึงว่าตามก็คือที่เขาเข้าไปถึงความสงบแบบที่เขาพูดถึงนั่นแหละอันนี้มันคือถือว่าแสดงว่าเขาเนี่ยมีบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อนเขาเคยฝึกมาแล้วเคยปฏิบัติในเรื่องแบบนี้มาแล้วเขาจึงมาในชาตินี้เขาเลยเป็นง่ายเข้าไปถึงความสงบที่เป็นพื้นฐานเนี่ยได้ง่ายแต่ไม่ใช่ว่าไปติดในความสงบนั้นพอสงบเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นของพอสงบแล้วเป็นเบื้องต้นของการเรียนรู้ความจริงอันนี้ที่จะยอมรับตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดปรุงแต่งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งใดไหวตัวสิ่งใดกระเพื่อมสิ่งนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะมีการกระทบก็ต้องมีการกระเพื่อมเป็นธรรมดาแต่สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาต้องยอมรับความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดและสิ่งที่ดับไม่ใช่ยอมรับดับไปจับนิ่งอยู่อย่างเดียวก็คือสงบเนี่ยเพื่อมาเรียนรู้ความจริงอันนี้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดายังกิจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมติเห็นจากใจตัวเองจริงๆว่าโอ้สิ่งใดเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นก็มีกระทบก็ต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและสิ่งนั้นก็ต้องดับกลับไปสู่ธรรมดาให้ยอมรับความเป็นธรรมดาทั้งหน้าเกิดและหน้าดับเป็นเรื่องปกติธรรมดาให้ยอมรับความเป็นธรรมดาให้ได้ He said since you were able to experience those peaceful states that means you probably have done this already in your past lives because that's usually not normal for people to experience such peaceful states in a short period of time so that means like you didn't start meditation just in this life but you have done this probably for many lives but you have to be cautious. The peaceful state you experienced is just a tool in order to understand the nature of things which arise and pass. So you can see thoughts. Sometimes you are busy and very stressed, and then there are states there's nothing. There thinking stops. So there are thoughts, and then thoughts disappear. And whatever has the nature to arise, to come, has the nature to disappear again, to nature to go again. So those thoughts came, and then they went away. So the peace is just the medium or the tool in order to see that nature, to see that process. Whatever arises has to disappear or pass again.Whatever comes into existence has to die or to pass.
So the peace of mind is just a tool in order to see that clearly, so that you can accept that part of nature, that part of nature which arises and passes, that which is constantly in motion, in movement. All these things just come and go. They arise to pass away again. And that's their nature. So the peace, don't get attached to that peace. That's just a tool, like a step in order to learn about nature, to see nature more clearly, and then to be able to accept it and let go. It's like this state of mind of peace is not where I'm into, but it's a tool. Yes, it's not the goal. It's not the goal, but the tool to understand the nature. Exactly. Okay, so then at the beginning then. Yes. คืนนี้นะแม่ชีทั้งสองเนี่ยเตโอแล้วก็พระอาจารย์มาร์กเนี่ยช่วยให้เขาทำความเข้าใจถึงใจจริงๆทั้งสามีภรรยาว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพตังนิโรธธรรมติให้ยอมรับในหน้าเกิดและหน้าดับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติธรรมดาเอาแค่นี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่าสิ่งเกิดดับเนี่ยย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไปเกิดดับไปอีกสูงอีกขั้นหนึ่งในขั้นนี้ให้ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพตังนิโรธธรรมติเขาผ่านขั้นนี้ได้ก็บรรลุพระโสดาบันแล้วเพราะฉะนั้นต้องผ่านขั้นนี้ได้เพราะว่าเข้ามาสู่ความสงบสมถะที่ลึกมาแล้วดังนั้นเขามีบุญวาสนาบารมีเก่ามาแล้วเป็นแต่ว่ามายอมรับเรียนรู้ธรรมชาติตามความเป็นจริงเพราะท่านช่วยกันแล้วก็แนะนำเนี่ยเตโอนี่เป็นนายตำรวจเนเธอร์แลนด์ This is Theo from the Netherlands. He is a police officer and he also is a long-term student of Luangta. And Luangta just gave us some homework because Luangta, he had just an eye operation. Now he has to go to get some eye drops. Every 2 hours he needs some eye drops, and so he asked like a few students of his like to explain you more about the nature of the arising and passing, and then we can continue tomorrow further. So to learn a little bit more about nature. Thank you very much. Yes. You're welcome.